Pa análisis i opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Dunando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Ok, di tur un poko, entrevista ku hopi kos, pero en todo kaso nos ta bek. Nos a tin un vakansi kòrtiku ei, André, kon ta? Bon, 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 bon nochi, bon nochi. Yes, yeah. Tin un par kolega di nos ainda ta ku vakansi, pero no nada. Nos ta kuminsá awe numa e promé djaweps di e luna di ougùstùs 2025. André, nos a pasa mitar aña. Yes, sigur, sigur. No tiene konta, no konté si ta kuantu mas falta. Oye, ma tra. Francis un dei pa bisa nos ta kuantu falta. Tu ka matra e poco di por konté ko. Sí, no va a mi puse, okay. Un bon nochi ta bai tambe, bon tardi, bon dia pa tur esnan ku ta sigui nos. Danki pa bosnan sintonia ku bosnan tin huntu ku nos. Awenochi nos tin algun tópiko ku nos lo trata den e programa aki Spectrum. Kuminsá, e programa Spectrum ta unu kaminda tin diferente tópiko, vários tópiko òf e diferente ángulo. Nos ta tuma tempu pa nos por studia e diferente. Nos a tene avion ta pasa ei? Yes. Nos a tene un avion pasa ei? Nos ta live, ke mende tur loke ku ta pasa rondó di nos aki, nos ta haña nan tende tambe den e live. Yes, sí, manera mi ta bisa varios tópiko for diferente ángulo. Nos ta tuma tempu, bo mester a studia e kosnan bon, segun dianan ta bai. Tin un par di kos ku a sosodé den nos ousensia ei, mi sa si awenochi nan ta bin aan bod, pero nos ta bai kuminsá djis aki ratu ku e promé parti di e tópikonan. André, kiko ta bai bira? Bon, mi ke tin basta kos pasando, e ròl di. di Trump aki na mundu, spesialmente pa e vista. El a usa e, e, su, su tariff, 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 tariff. Anto el usa promé pa motibunan ekonómiko, pero nos ripará ke ta usando tambe pa motibunan stratégiko, polítiko. Ja. No por para ke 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 ta hasiendo su ròl pa ku Rusia i Ukraina tambe ta interesante. Entonces, yo ta mira ku e ta mira todo hende kontra bes kumendo bon, pero si quiere ta uno su balota, sí, es lo que está haciendo. So, eh, ku Rusia no fue hopi, prome mi amigo, sabi Putin, ta como Putin su punto, entonces, eigenlijk, si nos wak historia, Tin algo di berdad den kon aki tambe, so e forma ku e forma ku um, Ucrania bini existencia despues di, di dos guerra mundial of despues di tur e e kos di Soviet Unie eigenlijk. Anto rol di, di Europa vooral de asunto. Tabata masha ver pa ku Rusia. No? Ja. Dus president to mucho tiempo pero aki. Primero le un kos meneer Het is een, een bon explicacion de cos, pero lo hacen pa India. Significa ahora que para para sí, que el rol de Putin, de Trump, zeg maar, ding is de Rusia con Ucrania, pero también es un de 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 Palestina, Gaza con Rus, Israel con Hamas. También un rol, quizás de día que tuve aquí, que sorprendente. Tras de cortina tiene comenzó trabajando. Ta tin un, ta tin un, un hende, un mediador ka bai serka Putin tambe. Nos no sa ki a sali fecha kos ei. No, ainda. Pero mañana ta e deadline sí. E deadline ku Entonces, e wega ku Trump no gana, el a pone dos on the vote cerca cerca di Rusia. Entonces, forma di pone presión y tal, no? Ja. Ja. Anto, mi un kos la sigui, el a ya ku eigenlijk Rusia tin masha, no ta importa masha stof, masha material na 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 Merka. Ahora kila hasi, el a presiona India. Okay. India ta di India, pero India India si ta importa petróleo for Rusia. Oh. El a pone tarifa importacion di India pa Merca. So India si ta manda cos Merca. Asina e presiona Rusia via via e sistema. So di India tin un problema aki su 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 prijsnan a subi. Ma e di sorry no tuma no por paga e petroleo di di Rusia. Sorry Rusia por bende ku India. Pero China China se ta bende. De esa forma e indirecto e ta pone presión toch riba riba Rusia. Dus Merca ta ta haciendo su rol dan gaba. Anto Putin a mas tanto Putin a bisa ku ta e ta bluff. Merca ta bluff. A bini para kaba ku um, kiko nos ke bisa di Trump. Finalmente, e kos no es una bluff, si. Si ta hasi loke ta bisa. Te ainda la binta, te ainda la binta hasi loke ta bisa. No sta contento con eso, no? Es otro kos. Y nos puede ver bluff, si e ta, e ta haciendo loke ta bisa. Entonces, no está contento con eso, se acuerda con él, pero su línea de pensamiento para mí mira hopi mas clara cada día. Porque Merca dice que no quiere influir en guerra, pero e no por permitir guerra, así que tú vas a stroba Merca ora. Trump ta rolta America first. Sí, pero tu ya, pa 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 ayuda mi país promé. Mi tin defende ese camino. Mi tin sor pa otro no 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 benadeel, no no benadeel. No. Pero con tal, pa nan no haci algo cu ta contra, cu no ta beneficioso. Sí, no ta beneficioso. Perhudica, perhudica. Perhudica de palabra, sí. Si bisa, bisa Kòrsou promé, mm -hmm. Kòrsou promé, no fica sin mas ku pa bai un guera, si ke man iba un guera, si Venezuela ke kumsa un guera ku Kòrsou, entonces si bisa Kòrsou promé, ningun boso problema pa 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 stroba Venezuela pa haciendo. Entonces, por ejemplo, te digo hopi stof ta bin for di Oekraïne pa direccion di Merca. Por ejemplo, di Oekraïne, di Oekraïne tin e gran, nan tin gran produccion di graan mas grandi na mundo. Okay. Esta Oekraïne, Oekraïne toch? Oekraïne. Entonces, e bom ook even con de stroba e produccion e exportacion di graan e dan mundo. Afrika ta sube di eh tur manera sube di dus si ta comprendibel como que se para e guerra e ma finalmente e guerra bai stroba e tambe di ta e esun ku bisa America first anto e banda Amerika no paña suficiente graan material pa traha chip por ehempel ta bin ta bin for Oekraïne e negocio ta bin for Oekraïne dus ora si di guerra sigui e ta stroba economia mundial indirectamente den cuadro di pensamiento di Trump America first of make America great again MAGA e tin e tin e tin un rol riba tereno internacional no sé si e ke of no e no mester bai riba guera pero e tin un rol si entonces e ta haciendo awor e tariff E ta obligando cada pais un pa un pa sinta na mesa y traha un deal. Anto diferente así así a caba. E ta manera pa nan bin traha deal e ta bai e e ta pone e lata hopi alto, 50%, mira kila bisa ku China shen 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 pico por ciento. China a bin mesa, nan a papia, el a ba ba ba. Y tur dos ta bisa na contento. E ta un style manera di lock in uit pa conversacion anto. Sí. Pa negociacion anto. Sí, correcto, sí. Ja. Anto, si bo mira ku pa hopi aña eigenlijk um, Merka tabata e e Sinterklaas di mundu. Anto, esei tambe tur hende mester rekonosé ku hopi kos they take it for granted. Merka ta e lider, Merka ta e tio, e, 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 e Godfather. Sí, toch. Daddy, Uncle Kio, Uncle Kio, no dice antes? Sí, Uncle Sam? Sí, Uncle Sam. Anto, de cual e era pone un streepje, no? Ja. Anto, mi ta kere un streepje ku ta eta eta en ese sentido eta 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 recto, eta husto, eta necesario tambe. Pasobra si no ta hopi pais a bira ego, ego, no mes ego ta un rol. Sabe ta necesario. Europa tambe ta tin tin un NAVO y cu no ta inverti cen den dje. Sí. No ta inverti cen den dje, enton ora e Merca a mustra NAVO tambe cu asina ke bo sigui no. Nan nan tin nan tin 16% di nan nan budget den NAVO, enton e pais den NAVO mes ta mas cerca di di Europa e tin ke menos 2%. E kon e kon berdad no ta korekto pero e punto di bista di di Uncle Sam ta den Uncle Sam e ta komo pero e otro paisnan tambe tin lei awo mester papia di Uncle Sam mas kada hende mester karga su propio responsabilidat kada pais mester karga su propio responsabilidat sorry e ta na su lugar awor. Ya, pero oke mi ta bay bisa pasobra ayera ora mi a scucha un rato esaki mi mi no a scucha noticia awe pero ayera den noticia Ainda Putin tabata para riba su su punto si. No tabata parse manera ke tabata mane masha gana di desviá di su pensamentu si no. No, no. De ser si ta mañan, ta mañan no? E e fecha ta vense. Que mañana no pasa nada ainda, sí, no. No quiere no pasa nada mañana ainda. Pero el problema ta lo que opino sa, lo que Putin no ta papia clave dje. Te comprendí guerra en general, tur guerra tin un tin un machine di propaganda su tras. Pa pa laga laga e otro partido pensa ku bo ta bo ta fuerte ainda, bo bo gana guera. Te ku siempre asina, tempo di dos guera mundial tambe Alemania ta manda masha propaganda, tin mira kon benta flyer de medio pueblo pa pa mira ku nan ta ganando, nan tin control. Propaganda ta importante. Anto Rusia eigenlijk a sufri hopi den guera aki. Anto Putin ta dando boka ainda. Pero Merka tin tur e sifranan. So Merka tin nan ta investiga koe. Nan tin tur sifra di kiko ta e realidad aktual. I i e no ta e no ta rooskleurig pa Rusia. Tanto e tereno di militar por di mes nan a kibra tin un trein ki yen ano ku ta bai en direkshon di Ukraina. E drone drone no sa si drone di Ukraina o ta un drone. E drone a bai wele ki destruí koe. Dus kos ta pasando ku no tin gana na publisidat sufisiente e parti militar anto e parti ekonómiko otro otro problema grandi Rusia su ekonomia ta stankando te den momento ku e rusianonan ta bai sintié mas i mas anto kon ku hasi su kuenta Putin tin ku goberná Rusia Rusia first again no. Ja, ja. Anto nan era si e pueblo rusiano kuminsá um, hasi moeilijk. Mm. Sa kon tan kon lié Rusia Putin wanta e presión e. Ora ora de dos hasi moeilijk kontra Putin e problema. Presidente mm. pueblo cae na Rusia. No, no pasa nada. Pero awor nos ta nos ta papia hopi over di e situacion di Rusia cu Ucraina, pero bo ta comporta cu Merca por ta hinca su boca tur caminda asina. E ta bezig na Israel, e ta bezig na Rusia, e ta bezig con anto? Bus demostra e ke demostra su poder esey, esey e ke haci? Bon, ok, mi a splica hoy si e cuadro di Make America Great Again of America First. Tin kos ta bishi ku Merka tòg, maske maske ta pafó di Merka. E ta obligá pa hasi algu kuné. E por ta ke el a stòp guera ora si promé bia e no a hiba un guera. Biden a drenta, Biden a kuminsá un guera mesora para un guera ke no mester a para na Afganistan. Asina pero Biden tabata mas bezig ku e pais mes, anto Merka ta Trump ta bezig ku Merka. Ja. Bezig ku Merka, hasta ora a tende ke pensa afó e ta bezig ku Merka. Anto tin bia tambe sinti un tiki negativo, por ehempel, Israel ku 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 Hamas. Dikon ta mete banda tambe? Pasobra no olbida ku Merka, un hende a bisa, New York ta un Israel chikito. New York ta kostí masha hopi hudiunan riku ku influensia. New York ta un isla chikito, ta hudiunan lanta New York. Anto nan influensia den Merka ta hopi grandi. Anto nan tambe ta ta bisa lobby, nan ta lobby diferente manera. Tin ta lobby pa Merka manda arma pa Israel, i otro ta lobby pa Merka para e guera. So e guera aki, Se sigue mucho largo, para mí no se palabra, se tiene muchas palabras dicho en español, el tiro salió por la Colata. Culata, sí. Culata, Ese culata, es lo que pasa culata. con los amigos Ben, Benjamin Netanyahu, pasobra mas largo e guera dura, mas e te pone ku Israel no tin kara mas pa papia mes den mundu aki. Ja. Entonces tampoco ta loke e hudiunan grandi di tur tempu ke si Israel ta para pa algu ku nan a bou op, nan a build up e tambe durante años. Anto nan tur daña ku Benjamin a bai den ekstremo. Ta mihó mihó refugio la drenta, drenta den Gaza pone su mes polis na dieran, pone skol pe nan, sali hasi ku mesora, tambe nan lo kritiké, pero nan lo kritiké menos ku matamentu di hende si. Sí, claro, no, pasobra esei nan ta wak toch kantidat di morto, pero e pregunta grandi ta e lokual ku nos e lokual ku nos ta mira den media, esei ta e realidat, kua ta e realidat? Un ta mustra un situashon, un otro ta mustra otro situashon, uiteindelijk komo ta siña sa kiko ta e bèrdat? Eugène, bon nochi. Eugène ta bisa ta Merca ke imponé. Sí, bon, sí, sí, tal vez a su tempo, pero e pregunta Eugène ta tambe, i tur otro nan ku ta bisa asina, kiko ta e alternativa? Nos ta serio di kos, kiko ta e alternativa? Porque men si Merca no imponé, si Merca no laga su stem wòrdu skuchá, un kalke otro pais ta lanta e ora. Sí, bueno, e lanta ora, nan ta bisa ora e pais ta imponé. Semper lo bisa ora, esun ku lanta lo bisa ku e ta imponé. En realidad ta ku pa nos palabra di patriarkia, patriarkia significa ku tin ta vaderschap, no? Den e mundu su struktura tin tin hierarkia i tin patriarkia. Significa ku si bo si bo no si no bini un forma natural, e ta bini un forma imponé òf e ta bini Pasobra un ke mi tin buraki un ta drenta den dje. Si Merca atras otro pais lo tuma e ròl over. Pero nan lo pon nan lo por hasi den forma ku Merca ta hasi mi no sa. China China lo no ke hasi so China no ta tira su style pa ta lider di hende su su filosofia lo esei. Pero tin un buraki nan ta nase di me lo tin un grito den mundu somebody take decision. Entonces esei di kos ku no por skap'é. Si ta si ta naturalesa universal spiritual komo yam'é hierarkia ta un kos patriarkia nan ta pidiendo un vaderschap nan ke un vader figura nan ke nan ta pidi pa Trump stop e guera na Gaza nan por nan manda un karta pa Trump pidié pa intervení i stop e guera. Ke men? Ene na mes pasobra nan acostumbrá no ku Merka tin e hoogste woord, Merka tin kosnan, Merka tin forma pa hasi kos, anto nan tin un presidente tambe boka grandi no. Dus, Sí. hey, Shadira Beers, kon ta? Sí. Esei ta un dje kosnan no. Awor Andre wak, si si Trump no a hinka boka den e asuntu di Ukraina ku Rusia, nan mes no ta por a sali afó. Nan ta tardando hopi. Ni 3 aña ta bin. 3 aña ta bezig. 3 aña ta bezig. Unda unda Europa ta? Dikon Europa no a para e guera? Si 3 aña largu nan par'é. Pero ken tin par'é awor aki? Ja. Ja. Tu bisa 200, 200 dia Trump ta sentá como presidente. El a papia mas tantu kos ku 3 aña Europa. Pero sí logra masha kos, sí. So ainda logra nada. Sí, ainda, ainda logra nada, pero Europa no logra nada 3 aña largu. Europa no logra para, la manda, la manda tiki arma pa come, arma que la manda pa Ucrania. No tabata gran kos. Awor aki, si efectivamente América manda, toca Biden, la manda basta arma pa Ucrania. Ke men, hey, Terence. Bon nochi. Bon nochi. Terence, baja belucha. Sí. No geef op. Oh, sí, bon bini despues bo vakantie. Danki. Nos Kom ta bai ku on bosan? deck. Asina mes. Yes. Sí, nos ta conversando un rato aquí tocante di e Biden. influencia di Merca, di Trump. Eigenlijk no Merca, di Trump. Den e situacionnan ku ta tumando lugar na mundo aki. Anto mi ta mira ku un di nos siguidónan, Eugène, a bisa Merca ke imponé. Mi tambe tin e impreshon ei. Anto ami ta mira e otro, si mi ta bisa ku Si ta spectrum toch? Varios Sí. tópiko, diferente Sí, opinion. diferente ángulo, diferente ángulo. Digo, vamos, kiko ta e alternativa? Anto, si e no hasié, ken lo hasié? Ja. Anto, anto, e, e mundo me ta pidi pa hende así. Pero hende ke así. Anto, e ke cosa aki ku Trump ta así, ta den beneficio di Merka. Bo prende mire, ta bisa America first, den kuadro di America first, e tin ku bai den mundu hasi sierto kosanan. Un ehempel ta, Ukraina ta importá hopi kos, ta den direkshon di Merka. Prome guera, rond rond mundu, ese grano ta bai rond mundu for Ukraina. E sea para, ok. Tin paisnan ta pidiendo na UN, pero UN tampoco por nada mas hoy en dia, UN a bira hopi swak. Pa pa UN para guera. Pa mi e rol di UN den asuntu e guera aki, UN no tin mas Bos mas mane antes. Antes yo anda den manda soldado. Yo como bira, bira menos, no? Ma diferente. E problema ta ku UN, ku Merka, ta, ta, depende ta ken. Den e caso aki, bo ta mira foi kuminsamentu. Si tabata un pais lejano, bo ta mira e, U, e rol di UN mas grandi, pero ta como ku ta Europa. I ken ta dirigi um, UN ta Europa e uh, i Merka. Nan ta e kontribuyentenan di mas grandi. Dus bo ta mira tambe den e situashon ku uh, Medio Oriente tambe te skonta ken, ken, ken te esun ku ta dirigí, ta Merka ta pone mas tantu sèn den UN. Anto bo ta mirando esei kon, kon semper, anto es, awor aki mi ta kere ku pa ku e situashon ku Trump awor aki, nos ta mira kon kosnan ta birando kla of kla, kosnan ku semper nan a hasi tras di kortina of nos uh, mundu no a mira, pero último añanan aki promé ku Trump, pero for di corona bo ta mirando kon e mannan ta move, e mannan ku semper nos a mira ku, ku nos no a mira, e tentakelnan, awor aki nos ta mirando nan mas i mas kla. I eh, ku yegada di Trump awor aki bo ta mira e diferensha, ey, bo ta aki banda of bo ta ya banda, dus bo ta mira e distinshon muchu mas klave. E lokual mi ta kere Eugène a bisa awor, es kon ku Merka ta imponé semper for di segun despues ku Segunda Guera Mundial, um, Trump, uh, Trump, dus ku Merka imponé, pero nan ta tin otro strategianan kon nan ta hasi e kos. Anto Trump ta un bulldozer, un soort di bulldozer, dus e ta hasi mm. di lado di cortina. Lo cual sí, sí. pa décadas nan ku a tuma lugar tras di cortina, anto bo ta mira cierto schemige spellennan Sí. Awor aki ta anto ta p'esei nan a tilda of nan ta tild'é den um, den arena di um, Putin ku um, Xi Jinping of uh, e, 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 pa, pa cierto gruponan i dictatornan of autor, le, eh, regimennan autoritario pasobra e ta hasié di un manera bruto. Kompará ku e e e e mooie jongensnan ku ta pretendé di ta mooie jongensnan ku ta hasié tras di kortina ku otro strukturanan. Sí, Anto, esei ta e tempo di, razón, agora tempo di, di Henry Kissinger que aqui, den, den atrás não bin in papia ku Henry, pa afspraak dan den de qualquer caminho ku eu não sei mes. Semper tin back channel of tes con anto bo tin back channel diplomacy, pero bo tin e manera con ta ta lo cual nan hasi cu Venezuela pa hopi tempo of diferente pais cu ta contra Merca nan ta pone sanccion, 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 sanccion. Anto di e manera nan ta purba di presiona. Dus ta tacticanan, strategianan bo ta bisa cu handschoen. Anto Trump ta un persona sin handschoen, e ta e ta bisa bo locual e ta bay hasi, e ta hacié si nan ta, si e ta te, si e logra si of no, of con e, e wordo keda mane payaso si of no, of con su manera arrogante por come over tin ora, pero e ta bisa bo locual ta ba si te scoran, anto e sobranan, nan ta bisa algo, pero trae cortina, nan ta hasi otro cos. Awo por ta ora cu na Segundo Guera Mundial, nos ta celebra un 80 aña poco dia di algo, cu Merca a, e locual cu Merca a hasi ca pone e guera caba, loke kila hasi na Japon aya, Por ta esei a pone ku hende haña rèspèt pa nan? Mi ta kere ku esei ta un di e partinan, anto tambe ku mi ta kere ku di otro banda tabatin e disputa ku um, Hitler nan no a logra, pero ta eskon e, e kresementu di e Soviet Unie ku lo a tuma e posishon ku nan si tabata pa bai pa tuma over, anto mi ta kere ku esei, anto lokual tin ta wòrdu bisa, históriko ta wòrdu bisa ku ta um, ku dor di esei a pone ku um, Soviet Union, uh, uh, Soviet Unie descon a para paso na mira ku eh, ki um, Merca por hasi, pero mi no sa si ta e caso e por ta un kos ku e tempo tabata asina tanto paso nos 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 um, bisa hopi be ku ta Merca a gana um, uh, e Segunda Guerra Mundial, pero Merca a drenta pas te na final ora nan Sí, tapa te sei drenta mesmo. Inglatera. Ta ken a pèrdè hopi hende ta e europeonan mes i tambe Rusia a bringa hopi. Ta p'esei Rusia ta selebrá otro dia, pero dor di henter e toestand na ku Ukraina, bo ta mira hopi lidernan europeo nan no ke mira, nan no ke rekonosé esei, pero Rusia a a pèrdè mas ku 23 miyon di hende den e guera. Sigur nan ta tin nan propio interesnan, mi ta kere, Stalin, pero bo ta mira ku e gloria, Merka e gloria, pasobra nan a terminá e trabou òf nan a bin ku fanfara, pero ta eskon ku esnan ku a bringa ta e europeonan ku e rusonan, ta Europa mes a bringa. Sí, e rol grandi ora nan di dos guera mundial tabata di Inglatera, no? Inglatera ta un rol grandi ku Winston Churchill ku nan a subi na Frankrijk subi Europa kuminsá bringa. Esei nan ta mas na final, toch? Ta ora despues ku ta mas ta yegando direkshon di bai Inglatera, e ora ei nan a kuminsá stel op, anto despues Merka, ora nan ta pa um, Hitler nan ta pa dren, pa bayendo bek uh, pa Inglatera, segun mi, um, na sierto momento a tuma desishon. Sí. I tambe ta tin baimentu di Alemania na onderzeeboot, onderzeebootnan di diferente lugar na Amerika, den di Amerika mes tambe, den Caribe. Tur cosa e pone Merka bisa ey, e bota bota me cosa bota me bisa ta. Mas no nos a papia. Mas nos a papia hopi be di Europa, pero um, Hitler of el man tabata den hopi diferente lugar na Afrika tambe. Sí, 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 klopt. Entonces, cosa vervelend dat het momento ku Japón side ku ku Alemania digi. Alemania, sí. La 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 kibra eh, Pearl, Pearl Harbor, eh, boto di eh, vloot di meer, bombardear Pearl Harbor, sí. Pero na e momento Sí. A, hasta ku nan a, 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 a basha e bom e, e um, guerra tabata ka acaba. En principio acaba kata después ku guerra termina nan hace ese. Anto ta pensé tin sin cierto históricos nan ta bisa ku ta um, pa mustra duna un señal na um, Sovien or, um, Unión, uh, Unión Soviético di e tempo aya. Sí, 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 ku Anto bueno, bai di mes ora mi ku ku Alemania, Rusia dentro, te te sega Alemania, te por ku en parte di Alemania. No sé ku Oost-Duitsland sempre. Ah, tin un Sabe, cosa e miedo, Ah, dal bai, dal bai, Sen. Ah. E miedo ku nan tabata tin pa ku esei ku Sovjet na perde un um, Alemania kai afó, de Sovjet Union, uh, Union Soviético lo tuma over. Anto pa bai back ne punto di Eugène es kon ku e, e, mi ta kere e tempo ya, paso esei te historia trobe ku a tra for dje tempo ya a tra tratado ku Merka, ku a forma NAVO na 45, ku NAVO lo a Merka, ku ta kabesante di NAVO, ku ta a en punto di mas grandi militar i financiero, lo a prote sòru pa e protekshon di Europa. Ta p'esei nan tin miedo e último temponan aki ku kon Trump ta ku si e ta garantisá e protekshon di Europa si òf nò, pasobra for di e tempu ei a traha e struktura ku Merka via NAVO ta protehá Europa. Sí, ke men ora e e ponencia ku eigenlijk Merka ke grandi, mi ta hende ki mi tin mi tin ki divulgá ki ponencia ei. Merka tur Mexico tur hende tur pais ta bezig wak nan mes beneficio. No mes interes, sí, no mes interes. Mi ta un ehempel, mira kon kon Merka bini e minister di bin ku e Marshall, no? Marshall Hulp pa Europa despues di Guerra Mundial. Hopi hende bisa great, Merka ta bon hende ayuda, pero Merka no yuda Europa pasobra ta bon hende, e a yuda Europa pasobra pa su propio beneficio. Si no tin un pais ku por exporta na dje, su economia tambe bai atras. Keda sòru pa fortifiká su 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 afzetgebied, el a fortifiké pa su pa su mes economia por draai. El a hasi lokual Hitler ku um, un Sovien no, uh, Union Soviétiko no por hasi. El a, el a fole, el a yena e bashé. Sí, eu vim com essa novo que você vim para fora, assim, um dia, explica, explica só mim. El a tuma, el, el lokual Hitler ker a hasi pa tuma Europa, a Merka hasié di un manera táktiko, des kon nan ku e grip militar, te ta p'esei te ku dia djawe tes kon ku asina e último te si lunanan ku ta ey si Merka laga nos kai si òf no, pasobra kiko Merka hasi? Ey boso ta bai kumpra af nos boso ta eksportá mas tantu, nos ta kumpra fo'i boso, anto ey nos ta garantisá boso siguridat, pero tes kon ku e materialnan. di di um, guera ku tur kos, boso di kumpra nan seka nos. Dus kon ta un regra e mane ba bisa ku ta na benefisio di Merka, anto e Merka krese, pero bo ta mira 80 aña despues, anto tin ekspertonan ku ta bisa kada 100 aña bo ta mira ku kosnan um, podernan ta kuminsá kai. Anto bo ta mira Merka ta tambaleando. Sí, tin sierto área ku ami a promové Trump te ainda mi ta bisa sí, pa pa ku sierto áreanan sí, mi ta pro, tin kosnan ku mi ta bisa ami no ta kontra, mi ta kontra di dje, tin kosnan ku mi no ta, mi ta muchu di afó ku bo ta bisa bo ta husga lié. Anto, pero te skon tin sierto área ku bo ta mira ku ta e America first, semper esei a tuma, e e ta papia, e e ta bisa e kos manera tantu, ta p'esei hopi hende a vota, ta p'esei bo ta yanda ami tambe den Europa ku tin gruponan ku ta pro lidernan ku ta bisa e kos manera ta nan a kansa di e bailamentu, bisa nos A, despues hasi B, anto ta p'esei nan ke hende ku ta kla, pero esei no ta garantisá ku e lider ku ta papia kla ku bo ei ta bai hasi e kos manera abo tin den momente òf bo ta deseá. Tanto esei ta e konflikto di di e e situashonnan hopi be. Sí, pero un kos si mi ene ku deseá un kos si bo bo deseá hopi kos den den dentro di e grensan di di bo mes kas di bo mes ser komo hende bo por deseá hopi kos pero ora ta trata di desishonnan grandi ei Tin un caminda ku nos por deseá nada, pasobra nos nos ta kargando e peso di e responsabilidat ei ku nan si ta kargando. Nan tambe ta keda hende, nan ta karga un peso, ku nan tuma un desishon ku tin influensia pa tur pa masha hopi hende pa henter mundu. Ku nos bisa nos nos ke pa e gobièrnu na nos manera, si si abo ku ami ke pa e gobièrnu na nos manera, ya nos tin dos hende, nos tin tres, nos tin Trump, Terrence ku André. Ta kontase. Un un nan tres, un ken esun ku ta pone ku ta sinta bestuur pa tuma desishon? Trump, ki man ora e nos un besiña, nos hasi hopi kos, bo subi kaya protestá i otro kos. A siña wak kon abo por logra bo meta dentro di e skokonan ku ta kai nan. Bo desea Hopi be nos ke bai riba e arena ei, anto sea ku protesta ku kos, den durante décadas nos a mira ku tin ora tin sierto kosnan emansipashon ku kosnan tuma lugá dor di protesta etcetera, pero tin kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné ku ta kosnan básiko manera bo ta bisando ku ey nos a konfia, ami konfia Bo a vota pa cierto partido, lidernan, a base di locual anto esey ta un cos pa cu Trump nos no por bisa cu e ta haciendo otro di locual el a bisa. Ta con e no a bisa nos con e ta bay haci. E prome cos cu a bisa tambe, un cos cu a bisa asina aki, nos no por bisa cu Trump ta bluff. No. So loke e bisa, el a haciendo te ainda tur loke el a bisa ta haciendo. Te mende mañan, mañan cu tin ultimatum algo ta bay sucede anto. Ja, locual expertonan ta bisando ta mas simbólico, paso e locual me, um, Rusia no tin hopi um, um, truegra of bo ta bisa re, uh, relaciona momentariamente uh, económico cu Merca, pero sí via secundario. Dus el a, el a dal um, of e ta pro, uh, propone pa dal India cu 50% um, uh, e tariffnan, pa asina hendenan rondó esnan ku ta tumando petróleo for di Rusia pone preshon. Dus di e manera, pero bo tin ku wak ku nos no ta, nos ta 80 aña despues, nos ta 50 aña despues. Bo tin India, bo tin China, China ku a bira un poder mundial super, uh, India ku ta biniendo su tras. Dus bo ta, apesar ku hopi di nan ta mará ainda, pasobra India ta pais ku ta eksportá mas, of ya, India ta eksportá hopi na Merka, Of Merca ta e, e, e importador mas grandi pa, pa ku India, meskos pa Hulanda tambe. Dus di e manera e hopi be nan a sera e dealnan pa ku pa garantisa ku Merca tin e, e, e poder máximo. Pero bo ta mirando awor ku BRICS, ku tambe ku e, e ku nan ta bahando for di e dollar. Anto e e problema ta bai krea pa Merca op den duur. Por ta den e kuater añanan aki ku pa ku Trump e ta sa di maneha sierto kosnan, pero na final di dia bo ta mirando ku semper pa ochenta aña of setenta for e añanan setenta segun bo tin e petrodollar ku ta e dollar a a garantisa e stabilidat ku nan a usa e dollar ku poder militar pa garantisa nan poder máximo. Anto esei no ta tumando lugar na momento ku China bo ya kaba China ta deal ku tin cierto paisnan cu den nan propio moneda, Rusia tambe, India, Indonesia, paisnan africano, dus e poder dje dollar ta birando swak, dus e poder cu un dia Merca tabatin via di e dollar, esey ta bahando, na momento cu esey baha, awor aki ainda pasobra e economianan ta asina. integrá den Merka, pasobra Merka ta e ekonomia di mas grandi na mundu, bo tin e chènse ainda. Pero poko poko bo ta mirando ku nan ta tumando posishon ku nan ta bisa ei, si anto sigur China a mustra esei de laatste na Merka, hasi ke bo ke hasi, bo ke subié, nos ta subié, nos ta wanta. Anto tur dos ekonomia a sufri, apesar ku na Merka nan ta bisa mira kiko a hasi ku a para ku China, pero China a wanta ku na na momento ku ta ta Merka mester a bai bèk serka nan. Hopi be Merka òf Trump ta bisa si, nan a bin serka nos tur tantu hende ta yama nos, pero e kos a dal nan asina da duru ku nan mester a bai nan mester a bai sinta pa negosha, anto nan ta negoshando ainda. Anto e via di sekundario tarifnan afa modonan sekundario asta nan a bisa ku por ta ku por duna òrdu paso bankonan europeo, merikano tin dos mas ku 200 biyon di asset di Rusia of ciudadanonan, compania di Rusia wanta te cu awor aki nan ta usando solamente e rente nan ta cue usa pa duna Ucrania, pero nan por bay usa na esey. Pero di otro banda Rusia tambe tin biyones di cen di companianan, ciudadanonan pafo di Westen. Dus si nan bay haci esey nan ta bay daya nan mes. Dus ta bay yega un momento cu nan tin cu bay cera un deal. Kiko ta bai pasa mañan por ta pa cara bista di hende ta mas mi ta kere na mi opinion te ku awor aki ta mas um, pa bista di hende paso militarmente mi no ta kere nunca bon sa ku Trump pero um, no sin compara Rusia no ta Iran. Sí. Sí, de acuerdo con él, Rusia no ta Iran. Guarda, mi djis lesa loke ku Bado Hoy ta bisa, Merka lo tin e miedu di loke a pasa ku Pearl Harbor. Pregunta, Pa nan no wòrdu ataká asina di sorpresa. Trump no ta, Trump semper ta, ya, mi ta ke e ta prepará, dus bo ta mira esei su, su posishon ku el a bisa, um, peace by strength, dor di mustra ku e nos ta kinan, dus mi no ta kere, no ta na kumbiniensia, sigur mi no sigui papia kos aki, pero si bo mira e no ta na kumbiniensia di niun pais, niun lider zomaar pa kuminsá un guera. Anto sigur pa ku un podernan igual ku pa pa guera nuklear pasobra si bo ta bisa bo ta stima bo pais bo ta hasiendo esaki pa salbashon di Rusia bo ta hasi esaki pa salbashon di Merka bo no ta bai kuminsá pasobra bo sa kiko ta bai tuma lugar. Si esun manda e otro ta manda. Anto segun mi foi den e tempunan di Segunda Guera Mundial of den Koude Oorlog Rusia a, a, a traha un soort di dead man switch ku kiko ku pasa e kos ta bai. Si nan muri mes, apesar di ese e bomnan ta bai. Dus ese, si nos ta realístiko, mi, no, mi ta laga e marge semper habrí, e margen ku kos por pasa. Nos no sa mañana, nos no sa tur kos. Pero e realidat ta, kua lider ta asina loko pa bai tira un promé bom sabiendo kiko por pasa? Si bo ta bisa bo ta stima bo pais i bo ta hasi pa lokual. Òf bo mester bisa ku ey bo ta stima bo pais asina tantu ku bo ta permitié eksplotá pa e kosa. Pero te ainda nos no e úniko pais ku a usa su bòm, a usa un bòm nuklear manera a wòrdu usá ta Merka kontra Japan, Hapon. Sí, nunka mas no brother. Anto um, manda um, e, e guerra di Ucraina tin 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 diferente terreno ku Ucraina a a tuma bek foi Mer foi Rusia. Anto anto tin pida e pida bou pa di krem na e pida e randa bou e Rusia tin tin poder pa ainda. Anto e loke Trump a bisa Zelensky fin kuminsamentu nos no por para e guerra aki si abo no entrega tereno. Zelensky no kier entrega tereno. Anto e desishon ei ta interesante si pasobra hopi hende bisa ta tereno di di Ukraina y otro banda hopi kaminda Rusia ta aki tin mas rusiano biba ku tin di Ukraina ta biba. Donbass. Donbass si pero Krem Krem tambe tin mas rusiano biba nan Ukraina. Dus eigenlijk e momento pa pa yega na un un desishon eerlijk. Bo tin kasi kasi bo kiga bisa punta e na mes na unda kita. Ja. Pero na, na vota dos aña pasá, dos aña 2023, i na escoge pa uni na mes ku um, Rusia. Dus e Donbass, e kuater eh, streeknan a, a, a forma na mes ku Rusia kaba. Sí, Dus tin e sobranan, anto lokual um, Putin ta haciendo, tur e partinan stratégico, tin un caminda mas, un área mas ku e ta kla pa, ta segun nan ta bisa pa drenta, anto esei ta e, esei ta e totalidad caminda e, e, e grondstoffennan un parti mas grandi ta. Dus dus kon anto Esei nan a bisa foi kuminsamentu si Zelensky no ke negosha anto ta ta Europa ta su tras. pa no hasi esei pasobra Europa bo ta bai mira e kos aki tin un kos un rabo muchu mas grandi tras dje. Europa ta finansieramente den problema. Fransia, Alemania, bo ta mira kon ta bai ku Volkswagen, Alemania industria ta bayendo malu, Inglatera, Fransia tambe, anto e sobrá di Europa ta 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 wankel. Anto bo ta mirando kiko nan ta hasi, mester di un guera, mester di un rason pa sigui pusha pa sèn por sali di un kaminda. Fransia no ta yando sèn mas di di hopi paisnan na Afrika. ku mester paga nan tur aña dor ku nan a den nan sistema dia nan a bira independiente a mara nan na sierto klausula. Dus bo ta mira ei ekonomia franses ta bayendo atras. Alemania ya kaba pa basto tempu di for dia nan a kuminsá di stòp baha man na tuma petroli, petroli barata di Rusia e industria cuminsa cay. Dus bo ta mirando cu tin un, un henter un rabo. Ta pesey nan a keda pusha tur e tempo pa no haci negosha cu uh, Rusia, maakt niet uit, want ta territorio um, di Ucraina, keda cu ne, bo tin cu bringa pesey, pero de laster a sali cu atrobe cu na, locual nan tapa, siman pasa pa hopi tempo cu Ucraina tabata estafando of Lidernan ta estafando atrobe a usa e sèn ku ta manda pa guera pa sierto militarnan i hendenan den politika a enrikisé nan mes. Dus esei mesora bo a mira e preshon a bin awor aki ku Zelensky ta bai pasobra el a bin ku un lei nobo pa wanta e kontrolnan di fraude ku nan mester a bira bèk. Dus bo ta mira tin e ta henter un un kos ku bo tin ku studia, un rabo, un enter, un, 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 un kos tin den esei, pero tes kon pa bai back na e punto ta ku um, mane ba bisa Andre, tes kon esei uh, Rusia bisa foi kumisa prome, no tabata pa yega asina leu mes, pero dor ku nan sigui pusha ku guera tur e tres aña aki, el a tuma mas um, lugar den um, mas territorio over. Anto esnan ku um, Ukraina tuma over, ta cierto cosnan chiki, pero hasta tin ku di nan ku me, uh, Rusia tuma over back atrobe kaba. Dus ta yega e momento ku si bo ke negosha, lo cual Putin a bisa diferente be, esakinan ta keda di nos. Um, Ukraina tin ku bira un pais neutral, dus e no ta bai bira parti di um, Union Europeo, anto e no ta bai bira parti di NATO, dus anto e no ke mira tampoko niun militar um, estashoná di paisnan west. Ja. Biniendo bek riba lokual ku bo a bisa un ratu ei ku ta Merka so a yega di tira un dje bòmnan ei, mi ta mira ku Badou Hoi ta bisa ku Noord Korea Kim Jong si tabata dag nan uit ku e tèstnan ku nan tabata hasi den awanan di Japan. Sí, pero ese ta testnan, pero e no, e no a manda niun na Noord Korea, niun na e ta te, dag uit dag in tur pais mi ta kere hasi koi pa mustra nan poder. Pero ma locual Merca hasi ta um, den Syria nan ta bisa ku Assad ta hasi e strategisch bo tin guera nan ku nan ta usa um, bomnan nuclear, pero het is gewoon strategisch. Es kosnan chikitu den área strategisch um, ki bomnan. Anto ta kosnan masha chikí ku ta sentralisá pa e, e, e meta ku nan ta usando na e momento ei, pero e lokual ku um, nan ta bisa ta un bom asina ei a usa na Iran sin e, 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 e komponente nuklear den dje. Dus, uh, pero fuera di Japan, manera nos konosé Hiroshima ku Nagasaki, niun otro pais no a laga. Anto mi no ta kere ku hende 80 aña despues ta hopi nunca nos lo sa. Mundo ta yegando, nos ta mirando un área, un parti ku bo ta mira ku kada be ta despues um, dos siman pasá um, Camboya, ku Taiwan, ta manera, Sudan tin e, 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 e guera di mas grandi ku ta pasando, ku tin bi, mi, mas ku un mion hende um, komo ta bisa siudadano, no militar, no, um, pero um, gewone burgers a wòrdu matá entre nan otro. Dus bo ta mirando, tin hopi kosa, pero ta e E gueranan, e konfliktonan ku Europa i Westen tin ben den kuné, bo ta mira mas tantu. Anto, ora tin ku tapa algu, bo ta mira nan ta usa e gueranan chikitu ku ta sali eventjes, pero no tin atenshon pa e kos. Anto, manera bo sa bisa awor ei, e ròl di Nashonnan Uní i tambe e International Court a kai afó, pasobra bo ta mira Merka ta pone preshon via Trump, ku ántes bo ta mira ku e otronan no hasi mashá, pero nan no ta usa e preshon di e manera ei. Pero e, e organisashonnan NGO nan tin ku ta yega un momento ku nan tin ku kaba pasobra nan no tin funshon. Mirando lokual nos a mira awe ta sierto partidos, paisnan tabata finansiá nan, ta p'esei paisnan afrikano di kua i Oostblok ku di kua nan lidernan hopi be a wòrdu arestá, ta bisando hey, tin un kos ku ta pasando dikon nos lidernan si ta wòrdu arestá òf kondená, kaminda bosnan lidernan ku ta hasi mesun kos i kosnan pió. nunka no ta wòrdu prosesá. Nada no pasa ku nan. Sí. Ja. Yes. Un minuut mas pa nos rond pida kes, nos ta na kuarto pa, do tin dos kos ku mi ke puntra ainda. Okay. Sí, dal bai numa. Sí, sí. Sí, sí, porque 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 siempre. Sí, nos no quiere papia bai, pero no, nos nos bin otro semana tambe. Sí, sí, sí. Nos a mañana. Sí. Sí, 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 hopi importante. No, loke mi tabata bisa ta, boso a tuma nota ku Bukele a hasi mesun kos ku Maduro a hasi, kambia konstitushon pa e por bolbe bai trobe un, dos, tres bia mas. Boso a nota? Pero Merka ta bisa no, no ta igual, of otronan ku ta simpatisá ta bisa no, no ta den e manera, no ta igual, pasobra no ta ke me, el a hasié di otro manera, pero ta na momento ku esei ta bai tambe ta bai tuma lugá. Ban bisa ku e último, e siguiente dos, tres kosnan, e sigui hasi bon ku pueblo ta bon, pero ta yega un siguiente generashon ku ta bisa, ey, nos ke algu otro, pasobra mundu ta evaluá. Mundu, of mundu ta, ta, ta krese, mundu ta desaroyá, anto bo ta mira ku, ey, tin kosnan, na momento ku e hendenan tin siguridat um, legal pa ku um, kriminalidat, nan ta safe, nan ta sinti nan safe, i nan ta ekonómikamente stabil, bo ta bira nan ta bai reg nan mes riba otro kos. Anto esei tabata un dje kosnan ku Trump of unda ku ta na mundu, na momento ku hende tin um, ansiedat di um, kon nan situashon finansiero lo ta, personal, i tambe insiguridat pa ku uh, migrante of kriminalidat, nan ta bai skohe i vota pa sierto gruponan ku ta prometé ku nos ta bai ataká esei. Pero na momento ku esei ta stabil, bo ta mira nan ta bai wak mas kosnan di kosnan leinan derechi, di humano, etcetera. Dus ban bisa pa awor aki, pa tempo siguiente nan aki, añanan siguiente, si Bukele keda hasi satisfasé e gran mayoria di poblashon, e ta safe. Pero na momento ku esei kuminsá bòltu òf e mundu kambia ku nan ta sinti nan ta safe, nan ta kier, nan ta bai nan ta bai e piramide e piramide di Maslow. Bo tin bo eerste basisbehoefte, bo tin tweede, anto e ora bo ke krese bai. Sí. Anto, un, ten un opinion na horizonte, un oposition, opositor di Bukele. Un opinion de. Sí, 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 tinha uma maneira tá borotando de mande, te la vida de homem com 30 anos banha chance, bom assim nada. Como também papia comia mal. Ora, ele não tem, ele não tem credencial, ele não tem geloofwaardigheid. Ele, ele, ele potência como ele, ele não tem, ele não tem peso. Tur hende nobo tin ku bin pa challenge. E hende bieu ne e por e ta bari nan bisa nan bosnan ta tei tantu tempu bosnan no hasi nada. Anto, e ta dirason pasobra e koke la hasi, no kere tin otro hende ku por hasi e forma ei. No. Pa para korbon, pa bo para Ah, hombre. kartelnan, no? Korbon, kartelnan ta tin mas poder ku gobierno. Na Colombia mes kartel ta tin mas poder ku e gobierno colombiano. Ke men ta tin ta tin kartel, ke men ya na mas Pablo Escobar aki tin helicóptero ku cosa ben amo di su mes su mes nivel de mundo y un na bira un país de un país no. Pero esei ta solamente ku um, ku permit di um, politikonan i tambe uh, militarnan esan di autoridad pasobra niun um, individuo Sea bo ta di un famia elite of di ku balanta bira asina, no tin e e outoridat ei, no tin e funshon sin ku e ta wòrdu protegé di esnan ku ta den den poder. Esei bo ta mira na Mexico tambe nan ta bisando ku hopi dje kartelnan ta asina grandi i poderoso pasobra nan ta nan ta nan tin nan tin protekshon di tantu militarnan i i politikonan etcetera. I, i, i tin mera mes tambe tin hende nan penetra den, den, nan mes penetra den politica. Hasta Kòrsou ku kasi a bira asina, pero na, na aguanta. Tur kaminda na mundu tin e kos di, di un of otro manera. Tempo di, di Hermin Wilson sena, nan bisa ku esnan ku tabata así en korant, que no limit soldiers tin hende, hasta den polis. Pero ta asina so nan tin grip riba e, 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 e un pais, nan tin e, e poder pasobra ta p'esei bo tin ku haña bo ku un hende ku no tin miedu i ta bisa bo e ta bai kontra esnan paden i pafó i lokual ta ku Bukele nan ta bisa el a bai kontra su hendenan mes ku a komete fayo. Anto Ja. esei ta hasi un diferensha. Dus esei bo ta mira ku e básiko, e, e, e onderlei di, di e piramide di uh, Maslow ku hendenan ta sinti nan mes sigur. Ey, esaki sí mi por konfia. Esaki no a bisa mi A hasi B. E ta bai kontra su mesun hendenan tambe. Pero tras di kortina tin ta wòrdu bisa nunka bon sa. Ta p'esei mi ta bisa mi no ta hinka man den 100% di nunka den kandela. Tin kosnan ku Bukele m'a promové, mi ta promové, ta meskos ku pero tin kosnan mi ta wanta, um, kia me bo um, Francis. para bisa ku eh diktatura ku ko, awor ki ta ya su, su, Sí, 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 pues awor ki e ko ki ta parse manera diktatura sí. Pero tempu lo mustra, pero ta yega sem na momento ku hendenan sinti nan mes sigur, ora e nesesidatnan básiko ta ta kia me, anto tanten ku e presidente, e lider funshoná i ta e pueblo, gran mayoria di pueblo ta kontentu ku su trabou, ku nan ta mira bèk e e lokual ku e nan a sufri p'e kontra tur mirando ku El Salvador tabata e pais ku e kapital ku mas tantu morto na mundu, birando e kapital awor aki den kuater, sinku, seis aña di mas safe, den kuater aña di mas safe na mundu. Kiko mas bo ke? Si e hendenan ku tabata bende kos riba kaya, nan tin ku paga kon bo ta bisa komishon na esnan ku ta e kriminalnan pa nan haya zogenaamd protekshon, pero nan ta wòrdu ta dominá estafá. Awor aki nan por hasi nan kos liber. Bo tin polis ta protehá, bo ta mirando turismo, bo ta mirando kosnan ta desaroyá. Tanten ku kos ta pagabel, kosnan ta bon, oke, bo ta mira ku e lider, ta p'esei un lider ta hasi diferensha, ta p'esei Mi no ke bai Bijbel tur, pero Bijbel ta bisa un bon lider ta pone ke pais ta bai prosperá. I un mal lider e pais ta bai atras. Dus dus kon nogmaals mi no ta bisa Bukele ta Dios ni nada dje kosnan ei, pero e manera kon e e ta liderá ta hibando e pais n'e momentonan aki nos ta mirando e ultimo seis añanan aki na progreso. Sí, anto e ta poniendo un standaard pa hopi otro pais i lidernan. Sí. Ora bo pone un standaard asina, ora bo un voorbeeld doet volgen, mi holandés, ja, e ta pone ku otro paisnan tin ku pensa dos bia prome ku nan kese hasi sierto kosnan. Se tin e tin lusinan ke ta sende i tur ta respet'é. Nan por ta kontra dje, pero nunka men ta respet'é si. Anto mirando na historial pa ku kiko Merka hasi ku tur e kosnan aki. Anto si e ta kontra um, um, Venezuela of Maduro ku tur esena, pero op Salvador no tabatin un embargo riba dje manera Cuba, manera Venezuela, etc. Pero ya, e ta un lider ku un vishon, e ta para pa sierto normanan i balornan i ta eseinan e ta bisa ku ta wòrdu guiá dor di dje. Nos ta mirando e efekto positivo di su maneho. Sí. Ja. Anto, e único manera que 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 cae de tempo no aquí, si e mesa si un fallo grafado. Nan tin un fallo, depende ki tipo fallo, nan tin nan tin chance pordone, pero e no tin ku ta algo ku ta ku el que la papia contra dje condena otro ku despues e mesa. Así es un gozo, sí. Sí. Ok, nos ta laga Bukele un ratu ku ta hopi interesante a propósito. Ya tin kantikanan ku a wòrdu traha na Mexico, na Honduras, ku ta pidié por fabor, nos mester un Bukele na. Ke men e ta un kaminda ei, e ta manera un héroe. Pero ok, nos ta sigui su pasonan djaserka si abo kisto kasá ta na estado trouwens tambe, pero na nada, Di nos ta tres sigui yu ka atrobe. Kos personal di dje. Pero ok. Aña pasá el a un of te aña prome, 2000. Sí, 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 es un, es un da, da baby master, sorry. Eta, eta bezig ta. Ah, eta funciona di tur banda. Eta prospera. Sí, no? Los bukelitos están lidiando. E no, e falta yu homber. Sí, ayer, ayer ta, ayer ma mire tata da ma papi un par de cosas. Tata sali na defensa di su yu. Pero ok, um, un, un último cosa, siete minutos sobra. Un último cosa mi ke papia toch awe, kua di nan mi ta skohe, ok. Um, mi no sa si bo sta a ripará di un notisia ku a sali den diferente um, medio di komunikashon di e hackernan ku ta tin aktivo atrobe. Mi ruman muhé haña un karta na su nòmber dirigí, ke mi nan mor di papia Marela Nar, pero na mi ruman su nòmber, ku el a haña un karta ku ta bisa ku bo informashonnan ku nos tabata tin di KLM a wòrdu di hack, ke men di tene kuenta ku tal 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 kos lo por pasa ku hende por hasi mal uso di dje ensovoorts. Mi pregunta ta, kiko, no sé papia ku mi a kaba, pero mi ke pa wòrdu ripití, ki ta e benefisio ku un hacker tin? Awendia ta kompra e poder ku por haña ta compra y vende di informacion. Cu bo informacion tin hopi cosa. P'esei ami pa hopi tempo mi ke mas tanto analoog posibel. Ora mi haci mi cosa zaken of kieme mi ke wanta analoog posibel, pero nos ta yegando un era cu bo ta mira cu esei no ta posibel, anto bo por want'é pasobra e procesa bo ta logra mucho mas cu e digitalisacion den mucho mas corto tempo, etcetera. Pero e otro banda di dje ta eskon ku dor ku tur kos ta sinkronisá digitalmente, ami mes de laatste rei tin, ta p'esei den e computer ku mi ta mi tin mi ta riba e nobo awor aki ku de laatste rei mi a haña un mail ku nan ta bisa mi si ku via di un email nan a manda na un trojan ku nan ta den mi sistema. Anto si mi no paga tantu dje koinan ta eskon nan ta manda potretnan òf nan ta lòk mi sistema, pero si mi tin un backup. Anto e otro kos mi sa mi no tin niun potret straño ku ko dus Bo Pero quasi na, local na, bo po, ke. na po manipula e potretan sí, eh? Sí, sí. Dus Esei eh, te esei kos. ta otro kos. Pero di un ba, dus bo ta ñabo ku esei ku nan ta manda kos ku nan ta purba gobièrnu di Kòrsou òf ta land ta un ta kua di nan tabata ta belastingdienst na Kòrsou. Sí, Tambe. belasting. Sí, Anto sí, na tambe. Hulanda e juridische systeem of hente rechtssysteem tabata segun un par di siman plat pasobra nan a hacke tambe. Dus bo ta mira ku informashon anto si bo no tin un backup lokual Minister Silvania a bisa ku nan tin un backup dus mi ta kere ku nan no a bai den e pago di e kos of nos no sa. Nos Pero no sa, sí. hopi kompania hasta ziekenhuis mi sa di Maastricht segun mi mester a paga hopi sèn pa laga pa nan sistema Haña nan wòrdu kos bèk. haña nan kos bèk. Dus ta un manera di gana sèn. Hopi di nan ta bisa Noord Korea i Rusia ta bezig pero mi ta kere tur sistema bo tin e gruponan tantu pro e gobièrnu pero tambe e aktivistanan ku ta ta un manera di gana sèn ku fásil anto pero ta e Den e era ku nos ta biba, 2020, of den e siglo 21 aki, ta informashon ta poder. Pasobra tur kos ta mará bai bo bo BSN. Hopi kos ku nos a bisa no mustra BSN mas, privacy. Pero tin hopi kos bo tin ku mustra, bo tin ku pasa bo informashon, Ja. no tin mag di saka kopia mas. Pero tin sierto lugá, KLM, sierto kosnan, bo tin tur bo informashonnan. Sí. Anto si nan hack nan, bo tin bo informashon. Anto nan ta bendé. Anto e hendenan ku kumpr'é ta mal intenshonnan tin ku nan por us'é pa otro kos, ban bisa fraude. Nan ta bai pidi un loan, un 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 lening riba bo nòmber, etcetera, pasobra bo e informashon ta kòm overheen, nan ta kambia potrèt, etcetera. Dus ta gewoon ta ta un un kos ku ta lo mi a preferá di keda na un manera ku ta safe, pero Ahí ta bayendo mucho mas lié. Bo ta, bo ta, bo ta mira tambe ku digitalisashon òf bo por logra òf bo por prosesá mas informashon etcetera, kosnan mucho mas lié, pero e su risiko ta, ta p'esei nan ta bisa un kos ku ta riba internet nunka mas e no ta kita. Anto esei ta pone ku tambe ku e e e e risiko ta asina grandi ku ku ora nan drenta bo sistema of nan hòrta kosnan ku ta ègt balor di bo, pasobra ántes nan mester a drenta kas kue bo kluis of bai banko ku kos, pero awendia ku bo tin e hackersnan, si nan tin e koi, kuantu hende a pèrdè nan nan cryptonan pasobra a logra drenta nan sistema of drenta e kompania a hòrta e kosnan, dus bo ta mira ku ta un tin un risiko hopi grandi ei ku nos mester tene kuenta kuné. Pero bo sa ki ta pasa? E koi ora e karta ei yega, e ta hasi bo un tiki paranoia tambe no. Pasobra nan ta bisa bo kuidou pasobra hende por hasi mal uso di dje. Ora bo ta bira manera e e ta kua hende, kiko, ken ku bisa bo un kos bo ta manera ei ta nan, e koi ta e koi ta hopi ferfelu. Anto e karta ta legítimo? Sí, di KLM firma. E mesun karta ku a sali den ku KLM mes tin riba nan nan Anto a website tambe. O nan a pone tambe karta riba Sí, website. Ok. sí, sí, Paso sí. tin esei tambe, nan ta manda un karta, bo ta mira ku nan ta traha website precies igual. Si Mesun bo no kos. tene kuenta, tin Sí. hopi be, pero mi ta bai, mas si un kos, mi ta bai check e email adres. Anto hopi Sí, be bo sí. bo No, no, no me extraño con eso. Sí. Esei ta hopi hende pa tene mas i mas kuenta kuné. Ora boso haña un, hasta na si nan bisa antes mi ta haña ku bo ta haña bo ku hende nan kuminsa, ey, tin un mi ta muriendo, mi ta miyonario, mi ke duna, mi ta buska, ta lòk hasta ta hasi pa pa trèk hende. Pasobra ora bo mira e koi bo bo ke bai primi riba dje. Ta p'esei mi ta siña, ok, wak promé, apesar ku tin ora bo ta haña faktura mi ta bisa, ami no tin nada di ke kompania aki. Pero mi di, no, laga mi chèk e Anto tin ora bo ta faya, bo ta asina lié, bo ta ke, pero mi ta, mi a kuminsá, mi ta de, mi ta blòkeer, anto tambe mi ta, ey, kita email address. No, esei no ta mustra, mi ta blòkeer. Blòkea mesora. Tin hende bisa bo download e, e attachment tambe ta un peligroso, peligro. Sí. So, wanneer bo download attachment, e, e, Ta un malware. Sí, ta un, kuminsá trata bo computer mesora. Pero mira, e cosnan di beneficio, pero na andere kant tambe ta koe cansé di su mente. Ja. Dus panico no sin kusiña tambe no drive den panico, anto bo ta mira hopi hende ku tin ora cosnan nobo pa nan, anto ora bo tende tipi cosnan aki, bo no sa kiko, bo informacion, bo Exacto. kie paso, por us'é pa cualke tipi cos, anto hasta fraude of pa incrimina bo den cosnan ku. Por ta bo no bo bo no tin nada di haber kuné. Dus dus komo mi ta komprondé e pániko, pero lokual ta importante purba wanta kabes ku si bo sa ku ta di un kompania, ey, yama bèl ku e kompania, chèk si ey, bosnan a manda mi esaki, promé purba ta sefta tambe e e e e emailnan, e adrèsnan di email, wak tin sierto tipsnan mi ta kere ku mester por haña ku ta mustra ey, e pa duna hende e trankilidat ey, pero esei no ta un garantia ku bo ku tin paso asta esnan ku ta desaroyá e e e sistema nei, nan tambe ta desaroyá e otro banda ku tin di nan ku ta kai afó ku ta bai mal malusá e sistema tambe. Dus esei tin ku tene kuenta kuné ku e era ku nos a biba den dje ku ey e chèns ku bo por wòrdu di hack òf ta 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 roba bo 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 informashonnan digital etcetera ku ta ta e risiko ei ta bèst relativamente grandi. Oké. Pa ki bo tin ku hasi pa ño no drenta den bo kas, pa ño no hòrta den bo kas? Bo veilig bo kas no, pero bo tin siguransa. Bo ta pone tur sorto di kamera, bo ta pone tur sorto di hekwerk na na Kòrsou, kachó grandi den kurá. Bo tin ku hasi ta, bo tin ku hasi ta, sera tur bo bentananan ku blòki, sera bo porta ku blòki, anto biba den nan. Úniko manera, úniko manera. Kita risiko dje sei. La p'esei e ta nan ta bisa ta un ilushon, 100% siguridat ta un ilushon e ta. Nos por bende hendenan si tantu siguridat, pero 100% siguridat den kualke sistema, den kualke forma ta un ilushon. Sí. Cuenta nada. Als we doen, de kaas era ku blokkie. Anto bo ta sali for den tunnel, pero un dia aki nan ta descubrí e tunnel. Ja. Pero den cas será ku bo ta stek, bo no ta e luz di dia. Dus tur e cosa que ta hasi ku bo salud tambe. Dus e, e, hopi be nos tin e, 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 e necesidad básico ku e mi tin ku garantisa, pero garantia no tin nada. Sí, bo ta kumpra un aparato elektróniko, pero hasta de ese, bo ta, bo ta kumpra un garantia ku ne tin, bo ta e garantia, anto si bo no wak bon den letternan chikitu, Ba kere, ey, bo ta tin garantia riba esei, nan ta bisa no, riba esei, riba e hardware no, of riba e software no, des kon bo meu leu ba kere. Des, e letternan chikita meskos ku e, e bo no tin 100% garantia. Dus, kiko mi por hasi? Hasi tur lokual ta den bo esfuerso pa, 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 pa beveilig bo kosnan, pa hasi lokual abo tin ku hasi, i e sobrá ta eskon resa pidi Dios protekshon i tambe ta eskon tene kuenta ku, ey, ku semper tin un chèns pa manera bo a bisa Mariela bo por sigurá bo por pone kámara kachó ku ku nan ta tira un pida um, karni pa kachó tin ora bo ta mira e kachó ta kore bai kome ya des ku nan ta hasi nan kon tin di nan ku ta asina lié tambe dus es kon ku e mente di hende pa hasi maldat tei anto des ku nos tin ku hasi nos bèst anto purba uh, te, te spera ku e, e lo no sosodé pero semper tin tene kuenta ku ei tin un margen ku algo por pasa. Por pasa. Un bon pregunta pa un de otro biaha di Spectrum. Mm -hmm. um, kiko ta maldad? Oh, ja. So, pues, trae, yeah. puedo poner ahí, ¿no? Cada día sigue. Nos ta papia over DJ. Bom, nos ta llega dje su nor, mi ke yama Andri y tambe Terence. Bosan ke bisa algo ainda prome ku nos bai? Contento ku se está atrobe. Ja. Great, great. Mi Ok, tambe, danki dus pa mi esnan. ta dese- Sí, dal bai, dal bai, dal, dal. No, mi quiere desear tur hende alvast un bon fin de semana. Esnan ku ta na vakantie ainda ta bayendo ku vakantie, goza, disfruta y esnan ku te otro siman ku Dios ke, te ku otro siman ku Dios ke. Yes, un bon anochi, bon dia, bon tardi. Esnan ta wak nos den ripitishon tambe. Pone bo komentario, nos ta tira bista riba dje. Danki un biaha mas. Programa ta Spectrum, varios topiko fo'i diferente angulo. Tur kos bon, un bon anochi. Ayo. Be safe. Yes.